Bienvenue dans Pratique ton français avec des histoires. Es-tu prêt à pratiquer ton français et à devenir plus fluide? Commençons. Il y a très longtemps, presque 2000 ans, vivait un homme riche qui avait une femme belle et bonne, et ils s'aimaient beaucoup. Cependant, ils n'avaient pas d'enfants, bien qu'ils en aient très envie. La femme priait jour et nuit pour avoir un enfant, mais rien n'y faisait. Devant leur maison, il y avait une cour avec un genévrier. Un jour d'hiver, la femme se tenait sous l'arbre, en train de peler une pomme. En pelant, elle se coupa accidentellement le doigt, et son sang tomba sur la neige. Oh! Soupira-t-elle lourdement, en regardant le sang sur la neige, se sentant très triste. Si seulement j'avais un enfant rouge, comme le sang et blanc comme la neige. En prononçant ces mots, elle ressentit une joie, comme si son vœu allait se réaliser. Elle rentra chez elle, un mois passa, et la neige fondit. 2 mois s'écoulèrent, et bientôt tout devint vert. Au bout de 3 mois, des fleurs éclosent du sol, et au bout de 4 mois, les arbres étaient épais de branches vertes. Les oiseaux chantaient si joliment que la forêt semblait vivante avec de la musique, et les pétales tombaient des arbres. Alors que le 5e mois passait, elle se tenait sous le doux genévrier, se sentant joyeuse et excitée. À la fin du 6e mois, les fruits de l'arbre étaient grands et beaux. Pendant le 7e mois, elle cueillit avidement des bas de genévrier et les mangea, mais elle se sentit alors malade et triste. Au 8e mois, elle appela son mari et pleura en disant : « Si je meurs, s'il te plaît, enterre-moi sous le genévrier. » Après cela, elle se sentit réconfortée et heureuse jusqu'à ce que le mois suivant passe, et elle eut un enfant aussi blanc que la neige et aussi rouge que le sang. Quand elle vit son bébé, sa joie était si grande qu'elle en mourut. Son mari l'enterra sous le genévrier et pleura beaucoup. Après un certain temps, il se sentit un peu mieux, et bien qu'il pleurât encore, il parvint à surmonter sa peine. Finalement, il se remaria. Avec sa seconde femme, il eut une fille, mais l'enfant de sa première épouse était un petit garçon, rouge comme le sang et blanc comme la neige. La seconde épouse aimait beaucoup sa fille, mais quand elle regardait le petit garçon, cela lui brisait le cœur. Elle pensait qu'il serait toujours un obstacle pour elle, et elle voulait s'assurer que sa fille obtienne toute la richesse. Le malin remplissait son esprit de ses pensées jusqu'à ce qu'elle devienne très en colère contre le petit garçon. Elle le frappait ici et là, rendant le pauvre enfant toujours effrayé. Après l'école, il ne trouvait nulle part la paix. Un jour, la femme monta à sa chambre, et sa petite fille la suivit en disant : « Maman, puis-je avoir une pomme ? » « Oui, mon enfant, » répondit la mère, en lui donnant une belle pomme provenant d'un coffre, qui avait un couvercle lourd et une serrure en fer tranchante. « Maman, » demanda la petite fille, « est-ce que mon frère peut en avoir une aussi ? » Cela mit la femme en colère, mais elle dit : « Oui, quand il sortira de l'école. » Lorsqu'elle le vit arriver, c'était comme si le diable prenait possession d'elle. Et elle prit la pomme de sa fille, en disant : « Tu ne peux pas en avoir tant que ton frère n'en a pas une. » Elle jeta la pomme dans le coffre et le verrouilla. Quand le petit garçon entra, le diable la poussa à lui parler gentiment, en disant : « Mon fils, aimerais-tu une pomme ? » Bien qu'elle le regardât d'un air maléfique, il répondit : « Maman, tu as l'air effrayante. Oui, s'il te plaît, donne-moi une pomme. » Il semblait qu'elle devait lui dire : « Viens avec moi, en ouvrant le coffre. Prends une pomme pour toi. » Alors qu'il se penchait à l'intérieur, le diable la poussa à claquer le couvercle, et sa tête tomba, se retrouvant parmi les pommes rouges.
Elle fut envahie par la peur et pensa: si seulement je pouvais leur faire croire que je n'ai pas fait ça. Elle se rendit dans sa chambre, prit un mouchoir blanc dans son tiroir, remit sa tête sur son cou, la couvrit avec le mouchoir, et la plaça sur une chaise devant la porte, mettant une pomme dans sa main. Plus tard, Marlincha, sa fille, entra dans la cuisine. Sa mère se tenait près du feu en remuant une marmite d'eau chaude. « Maman, dit Marlincha, mon frère est assis à la porte, et il a l'air très pâle avec une pomme dans la main. Je lui ai demandé la pomme, mais il n'a pas répondu, et j'ai eu peur. Retourne le voir, dit sa mère, et s'il ne répond pas, donne-lui une gifle. Alors Marlincha retourna et dit: frère, donne-moi la pomme. Il resta silencieux. Alors elle le frappa, et sa tête tomba. Marlincha fut terrifié, courut vers sa mère en pleurant. Oh non, maman! J'ai fait tomber la tête de mon frère. Elle pleura et pleura, incapable d'être consolée. Marlincha, dit sa mère, que fais-tu? Mais tais-toi, et ne laisse personne savoir. Nous ne pouvons pas changer cela. Nous allons en faire des boudins noirs. Puis la mère découpa le petit garçon en morceaux, mit les morceaux dans la marmite, et fit des boudins noirs. Marlincha se tenait à côté, pleurant, et toutes ses larmes tombèrent dans la marmite, si bien qu'il n'y avait pas besoin de sel. Quand le père rentra et s'assit pour dîner, il demanda: mais où est mon fils? La mère servit un grand plat de boudin noir, et Marlincha continua de pleurer. À nouveau, le père demanda: mais où est mon fils? Oh, dit la mère, il est parti rendre visite au grand-oncle de sa mère. Il sera absent un moment. Que fait-il là-bas? Il ne m'a même pas dit au revoir. Oh, il voulait y aller, et a demandé s'il pouvait rester 6 semaines. Il y est bien traité. Oh, dit l'homme, je me sens triste. J'espère que tout va bien. Il aurait dû me dire au revoir. Puis il commença à manger, en disant: Marlincha, pourquoi pleures-tu? Ton frère va sûrement revenir. Il ajouta: oh, femme, cette nourriture est délicieuse. Donne-moi encore un peu. Plus il mangeait, plus il en voulait, et il dit: donne-moi plus, tu n'en auras pas. On dirait que tout cela est à moi. Il mangea et mangea, jetant les os sous la table jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien. Pendant ce temps, Marlincha alla à son tiroir, prit son meilleur mouchoir en soie, rassembla tous les os sous la table et les emporta dehors, pleurant des larmes de sang. Alors le genévrier commença à bouger, ses branches se séparant et se rejoignant, comme si quelqu'un se réjouissait. Une brume s'éleva de l'arbre, et au centre, il brillait comme le feu. Un bel oiseau s'envola du feu, chantant merveilleusement. Il s'éleva haut dans le ciel, et quand il disparut, l'arbre était comme avant, et le mouchoir avec les os n'était plus là. Mais Marlincha se sentait aussi heureuse que si son frère était encore en vie. Elle retourna dans la maison, s'assit pour dîner et mangea. L'oiseau s'envola et atterrit sur la maison d'un orfèvre, chantant: ma mère m'a tué, mon père m'a mangé, ma sœur, petite Marlincha, a rassemblé tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie, les a déposés sous le genévrier. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis. L'orfèvre travaillait sur une chaîne en or lorsqu'il entendit la belle chanson de l'oiseau sur son toit. Il se leva, mais en sortant, il perdit une de ses pantoufles. Pourtant, il marcha dans la rue avec une chaussure et une chaussette. Il portait son tablier, tenait la chaîne en or d'une main et des pincées de l'autre, avec le soleil brillamment.
Il s'arrêta et dit à l'oiseau. Oiseau, tu chantes si merveilleusement. Chante cette chanson encore une fois. Non, dit l'oiseau, je ne chanterai pas 2 fois gratuitement. Donne-moi la chaîne en or, et alors je chanterai pour toi. Voici, dit l'orfèvre. Prends la chaîne en or, maintenant chante-moi cette chanson encore une fois. L'oiseau prit la chaîne dans sa patte droite, s'assit devant l'orfèvre et chanta. Ma mère m'a tué. Mon père m'a mangé, ma sœur, petite marlin-chat, a rassemblé tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie, les a déposés sous le genévrier. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis. Puis l'oiseau s'envola vers un cordonnier, se posa sur son toit, et chanta la même chanson. Le cordonnier entendit l'oiseau, et courut dehors en chemise, levant les yeux vers le toit tout en protégeant ses yeux du soleil. Oiseau, dit-il, tu chantes si merveilleusement. Il appela sa femme. Sors et vois cet oiseau. Il chante si bien. Il appela ses enfants et ses apprentis, et ils arrivèrent tous dans la rue pour voir l'oiseau, émerveillés par ses belles plumes rouges et vertes, son cou doré et ses yeux brillants. Oiseau, dit le cordonnier, chante-moi cette chanson encore une fois. Non, dit l'oiseau, je ne chanterai pas 2 fois gratuitement. Tu dois me donner quelque chose. Femme, dit le cordonnier, va au grenier et rapporte tes chaussures rouges de l'étagère du haut. Elle y alla et apporta les chaussures. Voici, oiseau, dit l'homme, chante-moi cette chanson encore une fois. L'oiseau prit les chaussures dans sa patte gauche, s'envola jusqu'au toit et chanta. Ma mère m'a tué. Mon père m'a mangé, ma sœur, petite marlin-chat, a rassemblé tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie, les a déposés sous le genévrier. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis. Après avoir chanté, l'oiseau s'envola loin vers un moulin, où le moulin faisait un bruit de clip-clap, clip-clap. À l'intérieur du moulin, 20 meuniers travaillaient, hachant et coupant. L'oiseau se posa sur un tilleul devant le moulin et chanta. Ma mère m'a tué. Un meunier s'arrêta de travailler. Mon père m'a mangé. 2 autres meuniers écoutèrent. Ma sœur, petite marlin-chat, 4 de plus s'arrêtèrent de travailler. A rassembler tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie. Maintenant 8 étaient encore en train de hacher. Les a déposés sous. Maintenant il ne restait que 5 à travailler. Le genévrier, et maintenant il n'en restait qu'un. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis. Le dernier meunier s'arrêta pour entendre la dernière partie. Oiseau, dit-il, tu chantes si merveilleusement. S'il te plaît, chante cela encore pour moi. Non, dit l'oiseau, je ne chanterai pas 2 fois gratuitement. Donne-moi la meule, et alors je chanterai à nouveau. Oui, dit le meunier, si elle m'appartenait seule, tu pourrais la voir. Oui, dirent les autres, s'il chante à nouveau, il peut la voir. L'oiseau descendit, et les 20 meuniers travaillèrent ensemble pour soulever la pierre. L'oiseau mit son cou à travers le trou, portant la meule comme un collier. Puis s'envola vers l'arbre et chanta. Ma mère m'a tué. Mon père m'a mangé, ma sœur, petite marlin-chat, a rassemblé tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie, les a déposés sous le genévrier. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis. Lorsque l'oiseau eut fini de chanter, il déplia ses ailes. Dans sa patte droite, il tenait la chaîne, dans sa patte gauche les chaussures, et autour de son cou se trouvait la meule. Il s'envola loin vers la maison de son père. À l'intérieur, le père,
la mère et Marlinchen dînaient. Le père dit: « Je me sens si léger et heureux. » Non, répondit la mère, je me sens si mal à l'aise, comme si une tempête approchait. Marlinchen était assis en pleurant. L'oiseau vola et se posa sur le toit, et le père dit: « Je me sens si heureux, et le soleil brille si magnifiquement. C'est comme si j'allais voir un vieil ami. » Non, dit la mère, je me sens anxieuse. Mes dents claquent, et je sens le feu dans mes veines. Elle ouvrit sa robe, mais Marlinchen continuait de pleurer dans le coin. Puis l'oiseau se percha sur le genévrier et chanta: « Ma mère m'a tué. » La mère se couvrit les oreilles et ferma les yeux, ne voulant ni voir ni entendre. Mais cela ressemblait à une tempête dans ses oreilles, et ses yeux brûlaient comme la foudre. « Mon père m'a mangé, oh, mère, » dit l'homme. « Quel bel oiseau! Il chante si merveilleusement, et le soleil est chaud, et ça sent la cannelle. » Ma sœur, petite Marlinchen. Marlinchen enfouit sa tête dans ses genoux, pleurant sans cesse. Le père dit: « Je vais sortir voir l'oiseau de près. » « Oh, ne sors pas, » avertit la mère. « J'ai l'impression que toute la maison tremble et est en feu. » Mais il sortit et regarda l'oiseau, a rassemblé tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie, les a déposés sous le genévrier. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis! À ce moment-là, l'oiseau lâcha la chaîne en or, et elle tomba parfaitement autour du cou de l'homme. Il rentra en disant: « Regarde ce bel oiseau. Il m'a donné une magnifique chaîne en or, et il est si beau. » La femme fut terrifiée et tomba au sol, et son bonnet glissa de sa tête. L'oiseau chanta à nouveau: « Ma mère m'a tué. Je souhaiterais être à 1000 pieds sous terre pour ne pas avoir à entendre cela. Mon père m'a mangé. » La femme tomba à nouveau comme si elle était morte. Ma sœur, petite Marlinchen. Oh, dit Marlinchen, je veux voir si l'oiseau va me donner quelque chose aussi. Et elle sortit, a rassemblé tous mes os, les a liés dans un mouchoir de soie. L'oiseau lui lança les chaussures, les a déposés sous le genévrier. Kiwit, kiwit, quel bel oiseau je suis! Marlinchen se sentit joyeuse et mit ses nouvelles chaussures rouges, dansant et sautant pour rentrer dans la maison. Oh, dit-elle, j'étais si triste en sortant, et maintenant je suis si heureuse. Quel oiseau merveilleux! Il m'a donné une paire de chaussures rouges. Eh bien, dit la mère, se levant avec les cheveux dressés comme des flammes, j'ai l'impression que le monde est en train de se terminer. Je veux voir si mon cœur se sent plus léger. En sortant, l'oiseau lui tomba la meule sur la tête, la tuant sur le cou. Le père et Marlinchen entendirent le fracas et se précipitèrent dehors. De la fumée, des flammes et du feu s'élevaient de l'endroit. Une fois que tout fut fini, le petit frère se tenait là, prit son père et Marlinchen par la main, et ils étaient tous très heureux. Ils retournèrent ensemble dans la maison et dînaient. Bravo! Veux-tu pratiquer ton français et devenir plus fluide? Abonne-toi et active la cloche de notification pour ne manquer aucune de nos histoires françaises gratuites. À bientôt dans la prochaine vidéo.